Ног аз зӕронды ӕххӕстӕй нӕма баивы, афтӕ бирӕтӕ афӕлгӕсынц афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтыл, цавӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис 2000 дыккӕгӕм азӕн. Хъӕуы хӕдзарады райрӕзтӕн ӕнтыстджын рауад ӕви сӕ къуылымпы кодта. Ӕппӕт дунейы политикон цаутӕ куыд фӕбӕрӕг сты экономикӕйы ахсджиагдӕр къабазыл, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл дзурӕм нӕ хатдзӕгтӕгӕнӕн хӕдзарадон рауагъды. Рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд! Ацы аз бирӕ хӕдзарӕдтӕ бабӕрӕг кодтам мах дӕр. Базонгӕ стӕм фосы зымӕгуиат куыд цӕуы нӕ республикӕйы, зӕхкусджытӕ цы тауынц, цавӕр бынӕттон продукцийӕ хъӕздыг сты нӕ дуканиты тӕрхӕджытӕ ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Афтӕ ма не ргом аздӕхтам фермертӕ гранттӕ кӕнӕ ӕндӕр паддзахадон программӕтӕй пайда кӕнынц ӕви нӕ, уымӕ дӕр. Ӕппӕт уыдӕттыл афӕлгӕсдзӕн нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ. Лада, стыр бузныг, дзырды бар мын кӕй радтай, уымӕн. Уӕ бонтӕ хорз нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ, хатдзӕгтӕ бирӕ. Ныртӕккӕ бацархайдзӕн, нӕ уацхӕсджытӕ цы федтой, уый бӕстонӕй радзурыныл. Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн ныртӕккӕ бирӕ гӕнӕнтӕ ис. Хӕрзмӕ чи ахады, уыдонӕй иу регионалон программӕ «Агростартап». Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады фӕллойгӕнджытӕн аразынц ног фадӕттӕ, дӕттынц сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Ацы программӕйы бацархайдта Хъӕдгӕроны цӕрӕг Хуытъинаты Аслан дӕр. Хи хӕдзарад байгом кӕнын рагӕй фӕнд кодта, уыдис ӕм фосдарынӕн сӕрмагонд бынат дӕр. Фӕлӕ хъуццытӕ цӕмӕй балхӕдтаид, уый йӕ дзыппы нӕ разынд. Уымӕ гӕсгӕ йӕхи бакъул кодта регионалон программӕ «Агростартап» ӕвналынтӕм ӕмӕ 2011 азы райста грант. Ныртӕккӕ йӕ фосрӕгъау у 400 сӕрмӕ хӕстӕг. Грант райстам 2019 азы кӕрон. Мӕ дзусаж сразу балхӕдтам фос, уӕртӕ дыгӕрдгуытӕ дзы балхӕдтон Герефорд порода ӕмӕ Абердин ангусты. Уӕдӕ Камбилеевкӕйы цӕрӕг Гаглойты Алан та хъӕууонхӕдзарадон гранты фӕрцы сарӕзта хъӕрмуат. 400 квадратон метрыл фыццаг ӕвзартӕй хъӕздыг тыллӕджы онг рӕзын кӕны пъамидортӕ ӕмӕ йӕ сыфтӕ дӕр зынаргъ кӕмӕн сты, уыцы цӕхӕра. Йӕ бӕркӕдтӕ Алан канд хъӕуы цӕрджытӕн нӕ уӕй кӕны, продукцийӕн ӕлхӕнджытӕ ис ӕгас республикӕйы дӕр. Базонгӕ ма уӕ кодтам, нӕ республикӕйы ӕрӕджы цы зайӕгойы хуыз фӕзынд, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ адӕм кӕй бауарзтой, уыимӕ дӕр. Спаржӕ рагӕй дӕр нымад у хӕрзад ӕмӕ пайдаджын зайӕгойыл. Хъӕздыг у бирӕ витаминтӕй, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕххуыс у онкологон низӕй рынчын адӕмӕн дӕр. Дзӕбӕх кӕны рӕуджытӕ дӕр, йӕ руаджы фӕфидар вӕййынц зӕрдӕ ӕмӕ иммунитет. Адӕймаг хуыздӕр уынын райдайы. Ацы зайӕгой нӕ республикӕйӕн кӕд нырма ног у, уӕддӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ фӕзуӕттӕ фылдӕр кӕнынц. Фӕззӕджы бабӕрӕг кодтам нартхоры гибридты хӕрзхъӕддзинад. Рауагътой сӕ нӕ бӕстӕйы селекционертӕ. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд бынӕттон куыстуӕтты фылдӕр хойраг уадзыныл бафтауын. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй нӕ паддзахады цӕрджытӕ хъуамӕ хи продукцийӕ ӕххӕст уой. Уазӕгуаты ма уыдыстӕм Кировы районы лыстӕг фосдарӕн кооператив Иран-ы. Кӕрдзыны хъӕуы уӕлдӕфӕй адӕймаг улӕфынӕй не фсӕст. Уӕдӕ фосӕн дӕр ахӕм алӕмӕты бынат, куыд фӕзӕгъынц, агургӕ ӕмӕ ӕнӕссаргӕ у. Цыбыр рӕстӕгмӕ Фидараты Хасанбег йе фсымӕртимӕ фермӕйы сарӕзта хъӕугӕ уавӕртӕ. Сӕрмагонд саратӕ хицӕн бынат ногзад уӕрыччытӕн, ӕдӕппӕтӕй та фосы нымӕц хӕдзарады хӕццӕ кӕны 2000 сӕрӕй фылдӕрмӕ. Дарынц сӕ цыппар къордӕй, райсомӕй изӕрдалынгтӕм фӕхизынц кӕрдзыны рӕгътыл. Изӕры та-иу мадӕл фыстӕ агурын райдыдтой сӕ уӕрыччыты. Тынг цымыдисаг ныв уыдис. Ӕрбадтыстӕм, баныхас кодтам ӕмӕ баиу стӕм. Мӕ афтӕмӕй райдыдтам кусын. Ерсӕм куы рбацыдтӕн, ӕттӕг федтон, рӕстӕг ӕдзӕллаг уавӕр уыдысты. Ахӕм рӕстӕг ӕрбахаудтӕн мартъимӕ уыдис мӕнӕ митхӕццӕ дон, донхӕццӕ мит куы фӕуары, ахӕм рӕстӕг ӕмӕ ныр картеттӕ ма дзы иутӕппӕт фос ӕмӕ уым афтӕмӕй задысты. Ӕмӕ дзы бирӕ ирвӕзгӕ дӕр нӕ кодта. Ӕмӕ зын афтӕмӕй махӕн ницы рауайдзӕн, иу ныхас ма кӕнӕм. Уӕд баныхас кодтам, баиу стӕм. Бабӕрӕг кодтам Ӕрӕфы район дӕр. Лескены цы таладон ис, уым зайы хъӕддаг ӕхсӕр. 450 гектарыл февралы ныссагътой талатӕ. Фидӕны фӕнд кӕнынц сӕ фӕзуӕттӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ныртӕккӕ дыргъдоны ис 65 хуызы. Зайын кӕнынц куыд итайлаг мыггӕгтӕ, афтӕ архайынц хихуызтӕ рауадзыныл дӕр. Специалисттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хъӕддаг ӕхсӕр зайынӕн Ӕрӕфы районы бӕллиццаг фидӕн ис. Ууыл мӕ хатдзӕгтӕ фесты, ныхасы бар дӕттын фӕстӕмӕ дӕуӕн, Лада. Бузныг Алисӕйӕн, цы зӕгъдзысты уӕдӕ специалисттӕ та ӕмткӕй райсгӕ фосдарынад ӕмӕ быдырон куыстыты бӕрӕггӕнӕнтыл дзургӕйӕ? Цы уыдзысты сӕ хатдзӕгтӕ? Аныхас ма кӕндзыстӕм, ацы аз Уӕрӕсейыл цы санкцитӕ бафтыдтой, уыдон хъӕууон хӕдзарады кусджытыл куыд сахадыдтой, ууыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй дзы иуӕй-иутӕ ӕххуыс дӕр ма фесты. Уӕ бон хорз! Афтӕ зӕгъӕн ис, Алан, ӕмӕ санкцитӕ, стӕй ныртӕккӕ Уӕрӕсейы цы уавӕр ис, уый иуӕй иу фарстаты ӕххуыс у? Мӕнмӕ гӕсгӕ у, уымӕн мах хауӕм мӕнӕ уже переработчикты кӕй хонынц, уже цӕттӕ ӕхсыр кӕдӕм ӕрбацӕуы, ахӕм завод нын ис ӕмӕ мӕнӕ афӕдз куыд райдыдта, уымӕ гӕсгӕ уже уыйбӕрц фӕсарӕнӕй дӕр нал ласынц оборудование нал ласынц, фӕлӕ нӕхи заводтӕ чи уыдысты, мӕнӕ мӕнӕм заводтӕ та бирӕ уыд йӕ рӕстӕджы. Уыдон уже сӕ къахыл слӕууыдысты мӕ хайтмарза кусынц. Мӕн айразмӕ выставкӕй дӕр куы уыдысты ӕмӕ дӕхи цӕстӕй федтай. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фарст райдтон дӕуӕй, ома федтам Уӕрӕсейы цы кусӕнгӕрзтӕ аразынц, уыдон дӕр размӕ къахдзӕф кӕнынц. Уӕдӕ, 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 уымӕн ма уыдон дӕр тырнынц, цӕмӕй сӕ оборудовани хуыздӕр у. Ӕмӕ ды дӕ куыстуат уӕрӕхдӕр кӕныс ӕмӕ йӕ ифтонг кӕндзынӕ уӕрӕсейаг кусӕнгӕрзтӕй? Ӕрмӕстдӕр уӕрӕсейаг, ӕрмӕстдӕр. Ма уый размӕ дӕр куы райдыдтам кусын, уӕддӕр ӕрмӕстдӕр махӕн иууылдӕр цыдӕриддӕр нӕм и кусӕн гарзӕй, уый нын сты иууылдӕр нӕхи. Алкӕмӕ дӕр ма ис фарст, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, закъӕттӕй райдайӕм. Руслан, ды куыд парламенты депутат, цавӕр закъоны проекттӕм ӕркастыстут, цы рахастат ногӕй, хъӕууон хӕдзарадӕн ӕххуыс цы уыдзӕнис? Ӕртӕккӕ кусӕм ууыл, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа сӕ куысты уавӕртӕ, налогтӕ цӕмӕй уой къаддӕр, уый тыххӕй ма кӕмдӕрты, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр уӕлдай уыди, стӕй ӕртӕккӕ хъӕууон хӕдзарады чи, уыдоны хъӕуы сӕхи, иуӕй сӕхи хца фылдӕр, цӕмӕй фӕсарӕнтӕй цы цыди, уый баивӕм, уый тыххӕй нӕхи фылдӕр хъӕуы бакусын. Ӕмӕ цӕмӕй къаддӕр уой, ӕнцондӕр уа куыст, ууыл архайӕм. Стӕй ма мӕнӕ кӕй фӕзынынц льготный кредиттӕ, уыдон хъӕуы фылдӕр скӕнын, ӕнтӕккӕ дӕр гыццыл не сты, архайынц сыл, фӕлӕ хъуамӕ уой фылдӕр, стӕй адӕмӕн сӕ цӕмӕй ӕнцондӕр уа райсын. Уый дынджыр заводтӕн дӕр, стыртимӕ ӕнцондӕр у кусын. Уый тыххӕй ма нӕ фылдӕр уыцы хца цӕуынц банкты уылты, ӕмӕ сын паддзахад та радты банкӕн уый фӕстӕ субсиди, цӕмӕй процент уа къаддӕр. Ӕмӕ банкӕн ӕнцон у иу дынджыр заводӕн ӕй ратт миллиард, 5 миллиарды, цас фылдӕр уа, уыйас ӕнцондӕр у, стӕй чи радта ӕхца, уыдон дӕр ӕнцондӕр ссарын у. Йӕ гыццылтӕ чи сты, уыдонимӕ та зындӕр у. Ӕмӕ иуӕй хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр фылдӕр кусы ууыл, стӕй банктӕ дӕр тӕккӕ ӕнцондӕрӕй райдтой, уӕлдайдӕр та мӕнӕ Россельхозбанк, уый фылдӕр кусы. Ис ахӕм закъӕттыл кусӕм, цӕмӕй кӕцыдӕр налогтӕ фӕкъаддӕр кӕной, кӕцыдӕртӕ та бынтондӕр айсой рӕстӕгмӕ, уый тыххӕй мӕ хъӕуы баххуыс кӕн. Стӕй мӕнӕ ныхас ма кӕнӕм ууыл, ӕмӕ закъон, цӕмӕй чи нӕ архайы зӕххимӕ, уый цӕмӕй ӕнцондӕр уа фӕстӕмӕ райсын. Ома, исӕм зӕххы хай, фӕлӕ дзы кусгӕ нӕ кӕны. Кусгӕ нӕ кӕны, пайда дзы нӕ кӕны, ӕмӕ уӕлдайдӕр та мах республикӕйы уый тынг ахсджиаг хабар у, нӕ фаг кӕны зӕххытӕ, адӕмы фӕнды бакусын. Мӕнӕ куы райсӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, надхор тауын уыдон фылдӕр сты, фӕлӕ стуртимӕ чи кусы, уыдонӕн нӕ фаг кӕны фос. Куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ цӕмӕй, кӕд ис кӕмдӕр зӕхх, кӕцыйыл нӕ кусынц, уый ӕнцондӕр уа райсынмӕ та дзы дарддӕр пайда кӕнын. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ ууыл дӕр архайӕм, цӕмӕй уыцы рӕстӕг фӕкъаддӕр кӕной ӕмӕ кӕд ыл нӕ кусы, уӕд ын ӕй хъӕуы райсын ӕмӕ чи кусы, уымӕн раттын. Куы куса, уӕд та табуафси гайты ма кусынц ӕмӕ пайда кӕнынц, уымӕй хуыздӕр ницы и, ӕмӕ пайда кӕна, мӕнӕ кӕддӕр куыд уыди, быдырмӕ рацу ӕмӕ Уым пыхсыты бын фӕци, ӕртӕккӕ нӕм афтӕ нал у, ӕртӕккӕ алы ран дӕр кусынц, фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕмтӕ, кӕцыдӕр кӕцытӕн архайынц, уый. Ерман фӕнды хатдзӕгтӕ скӕнын хъӕуы Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕн. Куыд фӕзӕгъынц, зӕхх нӕ дарӕг, хур та нӕ тавӕг. Цавӕр бӕркӕдтӕ нын ӕрхаста ацы аз ӕмӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕн равдыста? Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ацы аз фараст мӕймӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сты фаронӕй хуыздӕр 19% ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Быдырты мӕнӕуы бӕркад рауад 25% фылдӕр, 30% фылдӕр та хъӕбӕрхор. Фосдарынады къабазы уавӕр у алыхуызон гӕнӕн ис ӕмӕ стурвосы нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн, уымӕн йӕ аххосаг у холлӕгтӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уый. Ӕвӕццӕгӕн, районты ацы фарст хорз зонгӕ у, уый тыххӕй ӕмӕ Ӕрӕфы район нӕ райсом. Сымах фылдӕр цавӕр куыст кӕнут? Ирӕфи райони фулдӕр зӕнхи куст кӕнунцӕ, кӕд нӕмӕ зӕнхӕ берӕ нӕййе нӕ райони 31 000 гектари хумзӕнхӕ. уӕддӕр си устур бӕркад ӕрзайуй, мӕнӕ куд загътонцӕ раздӕр, уотӕ куд фулдӕр, уотӕ нартихуарӕ кӕнунцӕ нӕ зӕнхкосгутӕ, уоми устур бӕрӕггӕнӕнтӕ райсунцӕ. Кӕд ачи анз уотӕ хуарз нӕ рацудӕй уалдзӕг дӕр, удта мӕнӕ фӕззӕг дӕр, уӕддӕр бакустонцӕ, уарунтӕ дӕр нӕмӕ уойбӕрцӕ нӕ адтӕй, фал тиллӕги ӕрзад ка е хуарз адтӕй, ма алли гектари дӕс тонни райстонцӕ нантихуар ӕгъзӕлстӕй. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма архайӕн ставд фонсбӕл, удта фустӕ дарунбӕл, бӕхтӕ дарунбӕл. Хуцауи фӕрчи нӕмӕ ес уӕхӕн хезнетӕ хуӕнхбӕсти, кӕцитими уалдзӕги удта сӕрди мӕйти уӕнгти цалинмӕ мет ӕруара, уӕдмӕ фонс хезун ӕнгъезуй ма нӕ фонси бӕрцӕ дӕр анзӕй-анзмӕ фулдӕр кӕнуй. Е ма уочи гъуддаги ма нин ӕнхусдзийнадӕ хӕссуй нӕ гъӕууонхӕдзарадон министрад ка етӕ субсиди дӕттунцӕ, ма кӕд раздӕр районмӕ субсиди цудӕй 5 миллион соми, уӕд нуртӕккӕ цӕуй 10,5 миллион соми, етӕ ба нӕуӕг кусти бунӕттӕ, нӕуӕг фонс, мӕнӕ хуарз пъародӕ фонс кай высокопродуктивный ке хонунцӕ, етӕ ӕхсӕри куст дӕр зиндӕрӕй фалой дӕр райдӕдтан, уоми дӕр косунцӕ СПК Калух, дӕттунцӕ ӕхсир, ӕрбаластонцӕ хуӕрзгъӕдӕ фонс, голштино-фризский пъародӕ хуннунцӕ, кӕцитӕ берӕ ӕхсир дӕттунцӕ, ма гъеуочи куст дӕр кӕнӕн, удта нӕ фусти нимӕдз дӕр фулдӕр кӕнуй, удта ма хуӕнхбӕсти ба дарӕн яктӕ мӕнӕ гъӕддаг галтӕ ке хонунцӕ, уони дӕр, ма уони дӕр федӕн дӕттӕн. Нур хечи куститӕ кӕнӕн, фал фулдӕр ба нантихуари гъуддаг уой туххӕн ма си ӕрбафтуйӕггаг ӕхца кай е берӕ фӕууй, удта ӕхца тагъд ӕрбаздӕхунцӕ нӕуӕгӕй зӕнхкосгутӕмӕ, ма хечи гъуддаг кай уоми нин хуӕздӕр ӕнтӕсунцӕ. Уӕрӕсе бӕрӕггӕнӕнтӕ амонынц, ома фосдарынады къабаз лӕмӕгъдӕр фӕцис, зӕгъгӕ. Сымахмӕ районы, куыд загътай, афтӕмӕй хуыздӕр фӕци. Ӕмӕ ма ӕхсырыл дӕр бафтыдис. Алан, зӕгъӕн ис, ӕмӕ республикӕйы ӕхсыр фӕфылдӕр ис. Уый тыххӕй ма куыд зонын, афтӕмӕй сымахӕн уӕ ахсджиагдӕр фарстатӕ иу вӕййы уый, ӕмӕ ӕхсыр нӕ фӕфаг кӕны. Абон мӕ бон сбӕрӕг кӕнын нӕ фылдӕр нӕ фӕфылдӕр и. Уымӕн ӕмӕ ернам цас ластой мӕнӕ нӕхи производительтӕ. Хауы едыл баззадыстӕм. Фӕлӕ дзы кӕд фылдӕр и, уӕддӕр, может быть, деликатнее лошадь. Ну, мамма ма райдыдтой кӕмдӕр цыхтдӕр кӕнынц, кӕмдӕр цыдӕр та дӕм кусын райдыдтой. Иуӕй хорз у, нӕхимӕ цыхтдӕр кӕй ис, алцыдӕр кӕй ис, ӕмӕ фӕнды байхъусын нӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕм, стӕй хъӕууон хӕдзарады управлениты разамонджытӕм, цы зӕгъдзысты, уыдон та сӕ районты уавӕр куыд у, цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой. Аз кӕронмӕ ӕрбахӕццӕ ӕмӕ абон уже нӕ бон зӕгъӕн у, куыд бакуыстой нӕ зӕхкусджытӕ, цы къуылымдзинӕдтӕ дзы уыди. Ӕнцон аз нӕ уыди, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Уӕдӕ уӕлдайдӕр ма Кировы районы уарынтӕ цас хъуыд, уыйас нӕ уыди. Зӕхкусджытӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый дӕр нӕ систой. Фӕлӕ уӕддӕр зӕгъӕн и, аз афӕдз хорз ахицӕн и. Уӕддӕр куыст ӕрцыдысты нӕ зӕххытӕ се ппӕт дӕр. Ӕфснайд ӕрцыдысты хортӕ. Уыди дзы къуылымпдзинӕдтӕ дӕр, загътон ӕй, уарынтӕ нӕ уыди. Уӕдӕ нӕ дыргъдӕтты дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ систой. Къуылымдзинад ма уыди, афтӕ зӕгъӕн и, удобренитӕй дӕр къуылымдзинад уыди, хостӕй дӕр, быдыртӕн, стӕй ахӕм техникӕ дӕр нӕм и, фӕсарӕнтӕй кӕй ласынц. Еродонӕн дӕр сӕ запчастимӕ къуылымдзинад уыди. Фӕлӕ уӕддӕр, куыд загътон, афтӕмӕй быдыртӕ куыст ӕрцыдысты. Паддзахады ӕххуысмӕ гӕсгӕ нӕ фосдарджытӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, гранттӕ исынц, уыцы гранттӕй фос ӕлхӕд цӕуы. Ацы аз дӕр афтӕ зӕгъӕн имӕ цалдӕрӕй райстой уыцы паддзахады ӕххуыс ӕмӕ нӕ фос районы фӕфылдӕр и. Кӕм сӕ дарой, ахӕм бынӕттӕ и, хойраг и, холлаг и, ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн азӕй-азмӕ нӕ фос дӕр. Афтӕ куы зӕгъӕм, хорз рауадысты ацы аз нӕ хъуыддӕгтӕ, уӕд раст нӕ уыдзӕнис, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ зӕхкусджытыл дыууӕ хатты ӕрцыди их цыди ӕмӕ быдыртӕ тынг бафхӕрдта, уӕлдайдӕр та мӕнӕ Хъӕдгӕроны, Бӕрӕгъуыны, ацы дыууӕ хъӕуы тынгдӕр, стӕй Мичуринмӕ Кировыхъӕумӕ дӕр бахӕццӕ ис. 18 000 гектары бӕрц уыдис нӕ хуымтӕ надхорӕй конд, ӕмӕ дзы райстам. 66 центнеры гектарӕй. Афтӕ та ӕнхъӕлмӕ кастӕм иу фараст дӕс уӕнгмӕ. Фӕлӕ уыцы ӕрдзы хъуыддӕгтӕ кӕй рауадысты, афтӕ уымӕ гӕсгӕ нын зынгӕ фӕкъаддӕр ис нӕ бӕрӕггӕнӕн. Дарддӕр, куы зӕгъон, ӕд мины ӕрдӕг гектар нӕм уыдис сойӕ. Хъӕдгӕрон йӕ тынг фесӕфта ихкъӕвда ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ рауадысты 15 центнеры. Картофы хуымтӕ нын уыдысты 70 гектары ӕмӕ райстам 300 центнермӕ ввахс. Дарддӕр куы райсӕм фосдарынады куыст, уӕд фосдарынады куысты нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сты зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр, уый тыххӕй ма хорз бакуысты ацы аз нӕ фосдарджытӕ, нӕ стурты нымӕцы схӕццӕ ис 2000 ӕмӕ 360 сӕрмӕ. Уыдонӕй мин ӕмӕ 40 сӕры сты стуртӕ, хъуццытӕ, кӕцытӕй дусӕм ӕхсыр. Зӕгъӕм ма хъӕуы ой ӕмӕ ӕхсыры куыст кӕнынмӕ зивӕг кӕнын байдыдтой фосдарджытӕ, уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ зын ссарӕн у хъомгӕстӕ дӕр зын ссарӕн у, хъугдуцджытӕ дӕр, уӕдӕ специалисттӕ дӕр, фосы дохтыртӕ, уыдон дӕр арӕх нал сты, ӕндӕр куыстытӕ кӕнын байдыдтой адӕммӕ, фосдарынадмӕ сӕ зӕрдӕ нӕ райы. Фӕлӕ уӕддӕр кусын хъӕуы уыцы къабазмӕ, цӕстдард хуыздӕр скӕнын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ хъӕугӕ хъуыддаг кӕй уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм. Хорз рауадысты нӕ кӕрчыты куыст чи кӕны, уыдоны бӕрӕггӕнӕнтӕ. 60 минӕй уӕлӕмӕ уыдысты ацы аз нӕ кӕрчыты нымӕц, фарон та уыдысты 44. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ дзидза дӕр нӕ 400 тоннӕ фылдӕр радтам. Хорз рауадысты нӕ кӕсагдарты куыстытӕ, кӕсаджы нымӕц ацы аз фарон радтам 2 000 ӕмӕ 34 тоннӕйы. Ацы аз ӕртӕ минмӕ сӕдӕмӕ хӕстӕг радтам. Хорз бӕрӕггӕнӕн нӕм ис фосдар, лыстӕг фосдарынады. Фыстӕ нӕм ис абон онг 14 мины ӕмӕ рдӕгмӕ хӕстӕг. Хотя нӕм фарон уыдысты 15 мины, фӕлӕ бирӕ ауӕй кодтой нӕ фосдарджытӕ. Ацы аз мӕнӕ Джоргуыбайы бӕрӕгбонты дӕр бирӕ фос ауӕй кодтой. Фӕлӕ та уым дӕр ис ахӕм хорздзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ заинаг фос нӕм цы ис, уыдонӕн сӕ нымӕц минӕй уӕлӕмӕ у фаронимӕ абаргӕ. Ӕмӕ уыдон куы ныззайой мӕнӕ фӕсног аззайын байдайдзысты лыстӕг фос, уӕд уыцы бӕрӕггӕнӕн дыууӕ хатты мӕнмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр уыдзӕнис. Цыбыр ныхасӕй мах банымадтам, зӕгъ, хынцгонд ӕрцыдысты, куыд бакуыстам, цы бакуыстам, уыдон иууылдӕр сты бӕрӕггонд. Абоны онг уал мах, куыд ӕй зонут, уымӕ гӕсгӕ систам иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ ныллӕг тыллӕг. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ нӕ уыдис фаг уымӕлад, нӕ уыди уарынтӕ, ӕмӕ афтӕмӕй систам иннӕ азимӕ абаргӕйӕ бирӕ къаддӕр тыллӕг. Ер куы банымайӕм бӕлвырддӕр, уӕд систам гектары систам нӕ сӕйраг культурӕ чи у, нартхор, уымӕй систам ӕхсӕрдӕсмӕ дыууиссӕдз центнеры уыйас систам махӕй, нартхорӕй. Иннӕтӕ рауадысты сӕрмагонд ӕгӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕхсынӕн 11 центнеры, сойӕ авд центнеры. Афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уый-иу куы банымайӕм, уӕд у тынг ныллӕг тыллӕг. Ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, ӕрмӕстдӕр йӕ аххосындзинад у, кӕй нӕ уыди уымӕлад уарынты, уый. Ӕндӕр куысттӕ се ппӕт дӕр бакодтам, куы нымбӕлы, афтӕ тынг бӕлвырд куыст. Мӕнӕ куыд домы технологицид, афтӕ бакуыстам мах. Нӕдӕр хъацӕнты хъуаг уыдыстӕм, нӕдӕр маргджын хостӕ, алцыдӕр бахастам куыд ӕмбӕлы, афтӕ, стӕй куыд ӕмбӕлы, уыцы рӕстӕгмӕ. Махмӕ ис ахӕм гӕххӕтт дӕр, райстам ӕй, ӕмӕ нӕ зӕххыты метры ӕрфӕны нӕ уыди ӕппындӕр уымӕлад. Метр ӕрфӕны нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ гъер дарддӕр ахъуыды кӕнӕм. Гъер иу зӕнг куы райсӕм нартхор зӕнг, уӕд ӕй хъӕуы йӕ райдайӕ йӕ кӕронмӕ 200 литры дон, иу зӕнг ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ гектартыл вӕййы 70 000 зайӕгойы, 70 000 нартхоры зӕнджы. Ме банымай, уӕд ицал 14 000 тоннӕйы дон мӕнӕ уыдис. Уый тыххӕй мах нӕ райстам тыллӕг. Уӕдӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй цыфӕнды райдайӕнӕн дӕр хъӕуы ахуырад, хъӕуы наукон куыстытӕ. Мах бирӕ ныхас кодтам ууыл дӕр, мӕ ныртӕккӕ санкцитӕ куы райдыдтой, уӕд нӕхи куыстуӕттӕм хъӕуы фылдӕр ӕргом аздахын, нӕхи мыггӕгтӕ хъӕуы тауын. Ӕмӕ нӕхи мыггӕгтӕ цӕмӕй райсӕм, цӕмӕй нын ахӕм фадат уа, уый тыххӕй та хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, наукон куыстыл дӕр бацархайын. Таймураз, фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнын, раджы бахъахъхъӕдтай дохтыр, докторы диссертаци ӕмӕ уый фӕдыл дарддӕр фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ер хӕххон аграрон университет куы райсӕм, уӕд цавӕр ӕнтыстытӕ сарӕзта, цӕмӕ ӕркастис йӕ программӕмӕ гӕсгӕ, йӕ пъланмӕ гӕсгӕ, цӕмӕ хъӕуы ӕргом фылдӕр аздахын, цӕуыл хъӕуы бакусын? Махӕн фыццаджыдӕр нӕ ахуырадон куыст у нӕ сӕйрагдӕр нӕ студент, цы специалист дзы рауайа, уый. Ӕмӕ цы ахуырадон программӕтӕ нӕм ис, уыдон ӕртӕккӕ рцыдысты дзы ивддзинӕдтӕ. Бон зӕгъын уый у, ӕмӕ мӕнӕ мах нӕхӕдӕг куы ахуыр кодтам хистӕр фӕлтӕр, уӕд ахуырады уыди специалитет. Ахуыр кодтам фондз азы. Мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты та скодтой бакалавриат ӕмӕ ахуыр кӕнынц ӕртӕккӕ агрономтӕ дӕр ӕмӕ садоводтӕ дӕр сбӕргӕйӕ сты. Уымӕй гыццыл фӕцудыдта нӕ ахуырдзинад. Ома уый хорздӕм нӕ сахадыдта? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй-иу професситӕн фӕци ахъазаг, Фӕлӕ мӕнӕ арӕхстдзинад кӕм хъӕуы фылдӕр, уым та фӕцудыдта ахуырад. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мах уынӕм ӕмӕ хицауад се ргом здахынц фӕстӕмӕ специалитетмӕ. Ӕмӕ Ома раздӕхдзыстут ногӕй, раздӕр куыд ахуыр кодтам, Ахӕм ныхас рацыд ахуырады хицауӕй ӕмӕ министрадӕй ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ программӕты ивддзинӕдтӕ ӕрцыдысты арӕхстдзинадмӕ, практикӕмӕ дзы фылдӕр ргом здӕхт цӕуы. Мӕнӕ Патрушев цы доклад дзырдта хъӕуы Уӕрӕсейы министр, уым уыдоны кой тынг ракодта, бахахх дзы кодта уый, ӕмӕ хъуамӕ цифровизаци фылдӕр уа ахуырады программӕты. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг цӕуы, рӕстӕджы домӕнтӕ фылдӕр сты, ӕмӕ хъуамӕ нӕ специалист арӕхса ног рӕстӕджы домӕнтӕм. Ныртӕккӕ комбайнтӕ дӕр хуымӕтӕджы комбайнтӕ куы нӕ сты, нырыккон комбайнтӕ чи сты, уым дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъӕуы цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ равдисын, цӕмӕй дзы арӕхсай раст кусыныл. Алцӕмӕн дӕр ис. Уый хуымӕтӕг дӕнцӕг хӕссын. О, алцӕмӕн дӕр ис йӕ рӕстӕг ӕмӕ йӕ бынат. Йӕ хорз комбайн алы зӕххы нӕ арӕхсы. Уымӕ гӕсгӕ наукӕйы йой домы ныртӕккӕ рӕстӕг ӕмӕ хъуамӕ бӕлвырд цы бынат уа, цы рӕстӕг уа, уым хуыздӕр, ахъазагдӕр цы мадзӕлттӕ ис, уый хъуамӕ бӕлвырд кӕна наукӕ. Сымахӕн ис сӕрмагонд фӕзуӕттӕ, кӕм кӕсут ӕмӕ цавӕрдӕр практикон ӕгъдауӕй куыст кӕнут, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕйы санкцитӕм гӕсгӕ сымах цы цавӕр ног наукон куыст сарӕзтат, кӕнӕ аразут, кӕнӕ хъавут саразынмӕ? Фыццаджыдӕр хъуамӕ тӕккӕ наукӕ архайа афтӕ, ӕмӕ зӕгъӕм, аграрон наукӕ куы райсӕм, уӕд хъуамӕ уа хи мыггаг. Уый у стыр проблемӕ нӕ бӕстӕйы. Ӕмӕ тӕккӕ ис программӕтӕ, гранттӕ ӕмӕ Фарон нӕ университет бахъахъхъӕдтой стыр грант ӕмӕ сарӕзтой нӕ университеты селекцион центр картофӕн. Ӕмӕ уый абоны куыст нӕу, селекцийы куыст зонут ӕй, тынг дӕргъвӕтин куыст цӕуыл азтӕ нӕ, фӕлӕ дӕсгай азтӕ афтӕ цӕуы. Абон цы хатдзӕгтӕ кӕнынц, уыдонмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы грант радта цыдӕр фӕрӕзтӕ ӕмӕ нӕ лаборатори, ног генетикон лабораторитӕ скодтам, агробиотехнологон центр сарӕзтам ӕмӕ дзы фӕзынд аппаратурӕ дӕр, быдыртӕм дӕр цӕуыл цӕуӕм, уый нӕм ис ӕмӕ тынг ахсджиаг куыст бакодтой уыдон ӕмӕ дыууӕ сорты сӕм уже рауагътой картофы дыууӕ сорты фарн ӕмӕ осетинский зӕгъгӕ. Иу та сӕм ӕртӕккӕ цӕуы испытани. Уыдон ӕвӕццӕгӕн иу фӕндзай азӕй фылдӕр иу сорт дӕр нӕ рауагътой картоф. Таймураз. Иу фарста фӕнды раттын. Картоф кой скодтам. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕртӕккӕ кӕсаджы куыст тынг кӕны Ирыстон, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны 20 азы, 20 хатты фӕфылдӕр и, кӕй скодтой ӕмӕ дарддӕр дӕр сӕхицӕн афтӕ пълан кӕнынц ӕмӕ ноджы фылдӕр ма скӕной. Ӕмӕ уыцырдӕм та исты куыст цӕуы, уым дӕр сын специалисттӕ нӕ фаг кӕны, стӕй бирӕ цыдӕртӕ хъуаг сты ӕмӕ. Ӕркӕсаджы куыстӕн хъӕуы узкий специалист. Махмӕ ис зоотехния, зӕгъгӕ, ахӕм направлени. Ӕмӕ уым алы аз дӕр райсынц иу къорд ахуыргӕнинаджы. Ӕмӕ уыдон сты фылдӕр мӕнӕ широкий профиль кӕй хонынц, ахӕм. Фӕсивӕд та фӕнды сӕ кусын? Наукон ӕгъдауӕй сӕ фӕнды кусын? Фӕсивӕд куы уыной ӕмӕ дзы пайда ис, уӕд хуыздӕр тырнынц ахуырад. Фидой фидыны хуыздӕр. Фылдӕр фидынц ӕртӕккӕ, уый раст у. Иу фарстамӕ ми ӕрдӕхӕдӕг раджы фӕдӕ уже ӕвӕццӕгӕн институт нӕма ӕрдӕхӕдӕг хос куыст кӕныс ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, раздӕр-иу цы специалисттӕ разимӕ, абон цы специалисттӕ рацӕуынц, уыдонӕн иу тых ис сӕ сӕрызонды. Уымӕн ма бирӕ цыди размӕ, уӕддӕр наукӕ бирӕ цыди. Раздӕр фылдӕр лӕвӕрдтой ахуырдзинад абон. Раздӕр хуыздӕр роздзысты специалисттӕ. Раздӕр къаддӕр домӕнтӕ уыди, стӕй фылдӕр домӕнтӕ. Ӕмӕ уыимӕ куы абарай, уӕд ӕртӕккӕ, куы йӕ загътон, ӕрфондз азы ахуыр, уый уыди специалист, ӕртӕккӕ та у цыппар азы ахуыр, уый у бакалавр. Цӕмӕ дӕ фӕрсын, бахатыр кӕ, цӕмӕ дӕ фӕрсын. Мӕнӕн ам ӕхсыры куыст чи кӕны, уыдонимӕ нӕ кусын ӕнгом нӕ. Мӕ иууылдӕр йед кӕнынц ветеринар, ну, проблема ветеринар, проблема у грамотный зоотехник. Ус фарста ахъуыдиаг у уый тыххӕй, ӕмӕ фӕсивӕд куы нӕ цӕуой ахуырмӕ, уӕд зын у. Омар, районтӕй, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр гом здӕхын хъӕуы, цӕмӕй фӕсивӕды разӕнгард кӕнын хъӕуы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та, цӕмӕй цӕуой ахуырадмӕ, хъӕуы хӕдзарады ӕмӕ фӕстӕмӕ хъӕутӕм здӕхой. Раст зӕгъетӕ, уомӕн ӕма мӕнӕ гьенур чи фарстатӕбӕл дзорӕн, етӕ нӕ ӕхсӕнади хӕццӕ хъӕбӕр баст ӕнцӕ. Етӕ кусти бунӕттӕ, идарддӕр налогтӕ, удта нӕ гъӕутӕ цӕмӕй ма мӕгур кӕнонцӕ, фал хъаурӕгин тухгин гъӕутӕ нӕмӕ уа, уой туххӕй си кӕстӕр фӕсевӕд гъӕуй. Ма гъулӕггагӕн нӕ фӕсевӕд ка етӕ Уӕрӕсей ӕндӕр регионтӕмӕ цӕунцӕ, ма уоми косунцӕ, фӕстӕмӕ ба си мӕнкъӕй ӕрӕздӕхуй гъӕутӕмӕ, ма мӕнӕ куд загътонцӕ, уотӕ нӕййес фонси дохтиртӕ, ветеринартӕ. Фонси нимӕдзӕ фулдӕр кӕнуй, ма фонсӕн ӕродӕ куд хуӕрзгъӕздӕдӕр ӕй, уотӕ нестӕн дӕр ӕнӕхъаурӕдӕр фӕууй. Ма ӕхсӕри куст ку кӕнай, уӕд фонси дохтир ветеринар гъӕуй, зооинженер гъӕуй, уой туххӕн ма пародитӕмӕ кӕсун гъӕуй, хъаурӕгин агрономтӕ гъӕуй, удта мӕнӕ дӕхуӕдӕг куд загътай, уотӕ комбайнер. Нур уоми компьютерный программитӕ ес, ӕндӕртӕ ма уотемӕй косунцӕ. Нӕуӕг техникӕ нӕмӕ ӕрбацудӕй, уонӕбӕл дӕр зонун гъӕуй. Маргъ ка даруй, уоми дӕр адӕн нӕбал ес, фал компьютертӕмӕ дон дӕр раттунцӕ, хуӕруйнаг дӕр раттунцӕ ма уочи гъуддӕгтӕ ка уони дӕсниадӕ есун гъӕуй. Цард размӕ хъӕбӕр цӕуй. Ма мӕнӕ раздӕр колхозти куд адтӕй, берӕ адӕм кустонцӕ, уойбӕрцӕ адӕн нӕбал гъӕуй, фал мӕнӕ узкий специалисттӕ ке зӕгъунцӕ, етӕ нӕ хъӕбӕр гъӕунцӕ, цӕмӕй мӕнӕ бӕлӕсти бӕлӕстӕ ка рӕзбунтӕ, етӕ дӕр фулдӕр кӕнунцӕ, ма нӕмӕ садоводтӕ ка, етӕ дӕр хъӕбӕр гъӕунцӕ, цӕмӕй кӕсонцӕ, бӕлӕстӕмӕ дӕр нести нихмӕ тох кӕнунцӕ, ма идарддӕр ма хечи гъуддӕгтӕ паддзахадӕ гъӕуама хемӕ райса, ма мӕнӕ бизнес-сообществомӕ паддзахадӕ ка етӕ еумӕ баунаффӕ кӕнунцӕ, федӕни нӕ цӕхуӕн специалисттӕ гъӕуй. Уой туххӕн ма специалист ку нӕ уа федар зунди хӕццӕ, уӕд нин не сонбон ка е хъӕбӕр лӕгъуз уодзӕй. Махӕн нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт уыдис Хӕтӕлдоны, уым систа ӕрмӕг, хъӕууонхӕдзарадон ӕрмӕг, фосдарынады куыст куыд цӕуы, уым дӕр ис бирӕ сӕрмагонд техникӕ. Ӕмӕ йӕ бафӕрсӕм, цымӕ уым та цӕмӕй батыхстысты ацы аз? Хӕдзарад «Березка»-йы фермӕйы цӕттӕдзинад у куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фосӕн бацӕттӕ кодтой хос, хъӕмп 10 000 тоннӕйы силос ацы зымӕгмӕ. Ӕркастысты ма хъуццыты ӕнӕниздзинадмӕ дӕр. Хӕдзарады кусджытӕн сӕ зӕрдӕ райы, фос низджын кӕй не сты, уымӕй. Ацы азы родтӕм дӕр сӕ зӕрдӕ не хсайы. Сты ӕнӕниз, ӕфсӕст ӕмӕ хъӕлдзӕг. Холлаг дӕр уӕдӕ фосдарджытӕ сӕхи быдыртӕй амал кӕнынц. Ӕрмӕст ма цъата ласынц сыхаг республикӕйӕ. Ацы азы хур иучысыл асыгъта фидӕны тыллӕг, фӕлӕ уӕддӕр быдыртӕ бӕркадджын рауадысты. Нӕ хоры тыллӕг ацы аз хорз тыллӕг систам, надхоры тыллӕг дӕр, хосы тыллӕг дӕр, силосӕй дӕр хорз бацӕттӕ кодтам. Уӕвгӕ, алцӕмӕй ӕххӕст хӕдзарады уӕддӕр разыны цухдзинӕдтӕ. Фермӕйы куыст ӕмкӕй райсгӕ, ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуы, фӕлӕ дзы ис ӕргом ӕздахинаг хъуыддӕгтӕ. Хъыгагӕн, цух ӕййафӕм фосы дохтыртӕй, зоотехник, ассиминатортӕй уыдонӕй иу гыццыл цух баййафӕм хаттӕй-хатт. Уымӕн ӕмӕ республикӕйы сӕ хъус уыйас нал дарынц фос дарынмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Холлагӕй цӕттӕ сты, фӕлӕ ма сӕ хъыгдары, фермӕйы арӕзтад кӕй ӕрмынӕг, уый. Ацы азы кӕронмӕ дзы хъуамӕ фӕзындаид тӕккӕ нырыккондӕр бӕстыхай. Уӕрӕсейы ныхмӕ конд санкциты аххосӕй хъуыддаг сӕххӕст кӕн сӕ къухы нӕма бафтыд. Хъуамӕ дыууын дыккӕгӕм азы фӕуыдаиккам арӕзт фермӕ, роботтӕ кӕм куыстаиккой, ахӕм фермӕ. Ӕмӕ хцайы фӕрӕзтӕ дӕр бӕргӕ ацыдысты фӕсарӕнтӕм, фӕлӕ нӕм фехъусын кодтой, нӕ бон кусын нӕу махӕн сымахимӕ, санкцитӕ кӕй сты Уӕрӕсейы ныхмӕ, уой тыххӕй. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд дуне ӕрсабыр уаид ӕмӕ ӕрхорз уаид хабар. Фӕсарӕнтимӕ бастдзинӕдтӕ кӕй фехӕлдысты, уый нӕ фӕбӕрӕг сӕ иннӕ фӕнд сӕххӕст кӕныныл. Ӕгас бӕстӕйы дӕр дзурынц ууыл, цӕмӕй парахат кӕна хъӕууон хӕдзарадимӕ баст туризм. Хӕдзарады разамынд нысан кӕны фермӕйы фарсмӕ бындурон объект саразын, уырыссагау экодеревня, зӕгъгӕ. Ардӕм цӕуыны фадат уыдзӕн куыд нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, афтӕ иннӕ регионты минӕвӕрттӕн дӕр. Хӕдзарады кусджытӕ сын зӕрдӕ вӕрынц бынӕттон цардыуаджы ууӕлтӕ ӕххӕстӕй равдисынӕй. Уыртаты Сӕрмӕт, Кочиты Алыксандр, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Березка дзӕбӕх проект скодтой, мӕнӕ нырыккон домӕнтӕм афтӕ роботизированный фермӕ мин сӕрӕй уӕлӕмӕ ӕхца дӕр ма бафыстой, райдтой йӕ кӕнын, фӕлӕ хъыгагӕн мӕнӕ санкциты тыххӕй баурӕдта сӕ уыцы куыст. Ӕмӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы архайын ууыл, цӕмӕй йӕ ӕртӕккӕ кӕд нӕм Уӕрӕсейы нӕй уыцы технологи, уӕддӕр ӕй цӕмӕй скӕнӕм ӕмӕ дарддӕр архайӕм уый тыххӕй ӕмӕ кӕд ӕмӕ ӕнӕхъӕн дуне уыцы роботизированный кӕй фӕзынынц, уыцы фермӕтыл архайынц ӕмӕ пайда сты, уӕд махмӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ уыдзысты. Стӕй ма мӕ фӕнды бузныг зӕгъын хъӕууон хӕдзарады университетӕн, уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ куы райдтой санкцитӕ, уӕд кӕцыдӕр куысты уавӕртӕ фӕцудыдтой, куысты бынӕттӕ. Ӕмӕ паддзахад скодта ахӕм программӕ, мӕнӕ нӕ куыстӕй кӕмӕн у йӕ бон баззайын, уыцы адӕймагы ис арвитӕн ӕртӕккӕ ахуырмӕ ӕмӕ йын ног зондзинӕдтӕ раттын ӕмӕ дарддӕр ӕви уыцы куыстуаты ӕви ӕндӕр куысты бынатмӕ бацӕуа ӕмӕ махӕн дӕр бирӕтӕ нӕ предприятиты уыцы куыст бакодтой, бацыдысты ахуырмӕ, хъӕууон хӕдзарады университеты ис тӕккӕ ахӕм ахуырадон программӕтӕ, уым сахуыр кодтой ног куыстыл ӕмӕ дарддӕр кусынц. Уым паддзахад феххуыс кодта ӕмӕ мӕ уый тыххӕй дӕр бузныг зӕгъын фӕнды. О, мӕнӕ Алан, ныр ӕй зонын, ӕз дӕр мӕхӕдӕг бацыдтӕн. Раст зӕгъгӕ, мӕнӕ хъӕууонхӕдзарадон программӕйыл кусын куы райдыдтон, уӕд ӕй ноджы фылдӕр бамбӕрстон, куыд ахсджиаг у ацы дӕсныйад, ома зӕххимӕ кусын, зӕххимӕ зонын кусын, ӕмбарын ӕй, уарзын ӕй, уый иу хъуыддаг, фӕлӕ ма арӕхстджынӕй кусын. Ӕмӕ мӕхи дӕр бафӕндыдис, фӕлӕ йын ӕз ахӕм программӕ ис, уый ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр бацӕудзынӕн. Бирӕ программӕтӕ ис, хъӕудзӕн тынг бирӕ кусӕн професситӕ. Ӕмӕ уыдонӕн мах ӕртӕккӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ иумӕ кӕнӕм ахӕм программӕтӕ, цӕмӕй сӕ професситӕ чидӕр аива, чидӕр та сӕ ногӕй райса кусджытӕй, цӕмӕй фылдӕр кусджытӕ уа хъӕууон хӕдзарады уый тыххӕй. Зӕгъӕм, йӕ рӕстӕджы ма райстон иу дӕсныйад, фӕлӕ цӕмӕй дыккаг уӕлдӕр ахуырад райсон, уый тыххӕй мӕ бахъуыдис бафидын. Зӕгъӕм, фӕнды ма мӕ ноджыдӕр хъӕууонхӕдзарадон дӕсныйадыл дӕр сахуыр кӕнын, уӕд фидын хъӕудзӕнис? О, уыдон иуылдӕр фидын хъӕуы, фӕлӕ йӕ аргъ бирӕ нӕ вӕййы. Мӕнмӕ иу гыццыл фӕнды бафтауын ныртӕккӕ ис мӕнӕ. Фонд занятостей кӕй хонынц, уыдонмӕ ахӕм ахуырадон программӕтӕ ис, кӕцыты руаджы кусгӕ куы нӕ кӕна адӕймаг, уӕд йӕ бон уырдӕм бацӕуын ӕмӕ йын уыдон бафиддзысты, йӕ бӕсты ӕмӕ сахуыр кӕндзӕни. Ӕндӕр дӕсныйадыл. Стӕй ма тӕккӕ Сымахмӕ гӕсгӕ ахӕм О, афтӕ ахуыр кодтой. Кӕй сахуыр кодтой, уыдонӕй ӕхца ничи бафыста, уый тыххӕй ӕмӕ сын тӕссаг уыди, нӕ куыстӕй баззайой. Уӕд ис Сӕхицӕн ма сын бафыстой? Сӕхицӕн дӕр ма сын Уыдон иууылдӕр махмӕ ахуыр кодтой. Ӕмӕ ма иу хъуыддагмӕ фӕнды бафтауын, ныртӕккӕ ахӕм закъоныл цӕуы архайд, цӕмӕй дыккаг уӕллаг ахуырадмӕ адӕймаг цӕуа, уӕд уымӕн дӕр йӕ бон бюджеты руаджы сахуыр кӕнын уа. Уый хорз Ныртӕккӕ хъуыды у. дӕр куыст цӕуы ӕмӕ мӕ гӕсгӕ тагъд уыдзӕни уыцы амал дӕр. Махӕн гӕнӕн нӕй, зӕгъӕм, сымахӕн уӕ фонды ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй, фӕнды ӕрыгон адӕймаджы бацӕуын хъӕууонхӕдзарадон дӕсныйадыл сахуыр кӕнын, уӕд ын цӕмӕй сымах уӕхӕдӕг бафидат? Ӕрбацӕунцӕ ӕригон фӕсевӕд, мӕнӕ скъолатӕ ка фӕууй, етӕ ма районтӕ нӕбал дӕттунцӕ, раздӕр сӕ худтонцӕ целевой бунӕттӕ. Ма сӕ районтӕ нӕбал дӕттунцӕ, фал нӕ республики хецауади унаффӕмӕ гӕсгӕ ба устур къамис ес, ма аллихузи специалисттӕ кӕцитӕ гъӕунцӕ федӕни, уонӕмӕ ӕркӕсунцӕ ма гъӕууонхӕдзарадон гъуддӕгтӕ кай, уоми дӕр ӕркӕсунцӕ ма син целевой бунӕттӕй саккаг кӕнунцӕ ма ес уӕхӕн барӕ, цӕмӕй цӕуа ӕригон лӕппо кенӕ кизгӕ ма нӕуӕг ахурад зонундзийнӕдтӕ райса целевой бунатмӕ гӕсгӕ уод. Алан, загътай, мах фӕхъӕуы ветеринартӕ, мах хъӕуынц цавӕрдӕр специалисттӕ. Сымахӕн уӕхицӕн уӕ бон у ахӕм фӕсивӕдӕн, ахӕм адӕймагӕн фидын, кӕцыйы фӕнды райсын дӕсныйад, дӕуӕн дӕ куыстуат цавӕр дӕсныйад хъӕуы ахӕм? Фидын та куыннӕ уыдзӕни, фӕлӕ мах абон райстам нӕ не ргом раздӕхты уымӕн, ӕмӕ мах нӕ специалистты нӕхӕдӕг ахуыр кӕнӕм. Хуыцау хорз ӕмӕ ма нӕм баззади нӕ республикӕйы технологтӕ, мӕнӕ нӕхи заводты чи куыста, нӕ, ма ма нӕм уыдон баззадысты ӕмӕ ӕрнӕ уыцы Ома ахуыр сӕ кӕнут практикон ӕгъдауӕй уӕхимӕ? Практикон ӕгъдауӕй дӕр, о. Махмӕ мӕнӕ дӕр институтӕй дӕр нӕм ӕрбацӕуӕн байдайынц, ну, практикӕ кӕй хъӕуы, рацӕуӕн байдайы. Уӕвгӕ та нӕ республикӕйы бирӕ ногдзинӕдтӕ ис. Мӕрдӕбон Умар дӕр загъта, яктӕ фӕзындис, фӕзындис ма уыцы яктӕ Таймураз Джебысаты уымӕ дӕр. Ис нӕм спаржа, уый дӕр зӕгъӕн ис ногдзинад. Спаржа, фундук, фундук. Зокъотӕ ма алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй агрофакӕй рацӕуа специалист, спаржайӕн специалист, фундукӕн специалист, зокъотӕн ӕмӕ нӕ фаг кӕнынц. Цыппар азмӕ ахӕм программӕтӕ нӕй саразӕн, цӕмӕй алы зайӕгойӕн дӕр хицӕн специалист рауадзӕм, уый тыххӕй. Фӕлӕ о, мӕ уымӕн хъуыдытӕ ис нӕм, цыдӕр фӕндтӕ ӕмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн кӕндзыстӕм. Ер алы куыстуатмӕ дӕр бадзурдзыстӕм ӕмӕ сӕ бафӕрсдзыстӕм. Ер сымахмӕ гӕсгӕ уӕ куыстуаты цавӕр специалист хъуамӕ, цавӕр компетенцитыл хъуамӕ арӕхса, цы хъуамӕ зона ӕмӕ цӕмӕн арӕхса. Алан, ды кӕддӕр райдыдтай ӕрмӕстдӕр ӕхсыры куыстӕй, нӕ? Абон дӕм ис цалдӕр хуызы цыхтытӕ аразут. Уыдӕттыл куыд ахуыр кодтат? Ӕхсыры хабар афтӕ у. Мӕнӕ конструктор лего никуы федтон. Мӕ фылдӕрӕй фылдӕр ӕрмӕстдӕр дӕм фантази уӕд мӕ цыфӕнды роза. Ӕрхъуыдыдзинад та дӕм ис, нӕ? Мӕнӕ нӕм ис биотехнологон факультет. Ӕмӕ дзы ис профессор Цуккиты Барис, ӕмӕ уыдон Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр куыстуӕттӕ ис, стӕй ахуырадон институттӕ, университеттӕ, аграрон ахуырадон, уыдон цыдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ равдисынц. Ӕмӕ йӕм ӕвзист майдан райстой уыцы факультеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, рауагътой пробиотикон сметана. Ахӕм. Ркастысты йӕм уым жюри ӕмӕ загътой, ай у тынг ахсджиаг продукт, ӕмӕ табуафси, уыдонимӕ бардзырд бакӕнут ӕмӕ сын рауадзут сӕ продукт. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма мисын дӕр цыма кӕнынц. Мисын бирӕ Студенттӕ дӕр цалдӕр студенты нын радта уже цалдӕр. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Руслан ма мӕ иу фӕрсти. Руслан, ныр мӕнӕ раздӕр-иу куыд кодтой мӕнӕ министерство планирования, нӕ? Вот, чтобы Ахӕм куыст кӕныс тӕккӕ вообще? Министерство? О. Ӕнӕмӕнг, да. Планировани кӕнынц ӕмӕ Раст зӕгъгӕйӕ. Машинӕ куыд ӕнтысы, зӕй не мбарын. Алчидӕр нартхор тауынц, нӕ алчидӕр. Афтӕ гӕнӕн нӕй, цӕмӕй сӕрты милгӕмӕ йӕ зӕгъой, уыйбӕрц нӕ нартхор, хъӕйбӕрц нӕ картоф, хъӕйбӕрц. Ды раст фарст радтай. Зын зӕгъӕн у, ӕмӕ рагагъоммӕ цавӕрдӕр пълан арӕзт ӕрцыдис уый тыххӕй, ӕмӕ куыд уынын, мӕхӕдӕг куыд уынын, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны фермертӕ, уыдон ӕрмӕстдӕр кӕнынц пайда сын цы хӕссы, стӕй рӕвдздӕр пайда цӕмӕй райсдзысты, уыцы куыст. Уыцы иу ран батауынц нартхор, нартхор та зӕххӕн йӕ зӕхх мӕгуыр кӕны, уый тыххӕй ӕмӕ йын йӕ пайдадзинад райсы, ӕмӕ йӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ куы тауай, уӕд зӕхх дӕр мӕгуыр кӕны. Ды йӕ зоныс, нартхор дӕр йӕ хӕрзхъӕддзинад сафы. Арӕх вӕййын се мбырдты ӕмӕ сӕм фӕхъусын, план скӕнынц ӕмӕ фӕкӕсынц уымӕ, ӕрнӕ фылдӕр цы хъӕуы ӕмӕ цӕуыл хъӕуы бакусын. Ныртӕккӕ мӕнӕ фӕстаг цалдӕр азы фылдӕр цӕуы куыст стурвосыл. Уый тыххӕй мӕнӕн дзидза дӕр мах Ирыстон дзидза бирӕ хӕры, ерӕй Уӕрӕсейы куы райсӕм, уӕд мах, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фылдӕр ӕмӕ ласгӕ дӕр ӕй фылдӕр Уӕрӕсейы кӕнӕм. Уый тыххӕй ма иуӕй нӕуи дӕр дзидза бирӕ хӕрӕм, иннӕмӕй кусарт дӕр бирӕ кӕнӕм, ӕмӕ стурвосыл куыст фылдӕр цӕуы, субсидитӕ дӕр фылдӕр уырдӕм цӕуынц, ӕхсыр нын нӕ фаг кӕны. Мӕнӕ Алан куыд загъта, нӕхи хсыр нын нырма нӕ фаг кӕны нӕ переработчиктӕн, стӕй цыхт дӕр нӕхӕдӕг бирӕ кӕнӕм. Стыр предприятитӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ райсӕм нӕхӕдӕг, уӕддӕр кӕнгӕ дӕр бирӕ кӕнӕм, хӕргӕ дӕр цыхт бирӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фаг кӕны. Уыцырдӕм дӕр сӕ се ргом фылдӕр здахынц. Мӕнӕ куы райсӕм быдыртӕ, уӕд фарон картоф аргъ тынг ссыди уӕлӕмӕ, ӕмӕ министрад аныхас кодта, чи кусы, уыдонимӕ, мӕнӕ бӕлвырдӕй зон фӕтаг рӕзы фыццаг, стӕй ма кӕимӕдӕр, цӕмӕй фылдӕр фӕуа Ирыстоны картоф кӕй садзынц, уый, ӕмӕ уый фӕфылдӕр кодтой ацы аз, тӕккӕ аргъ у къаддӕр. Йӕ азмӕ дӕр имӕ гӕсгӕ фылдӕр кӕнынц, фӕлӕ ма цӕуыл арӕх семӕ фӕныхас кӕнӕм, надхор куыст чи кӕны, уыдон фӕзӕгъынц афтӕ: махмӕ надхорӕн цы уавӕртӕй, ахӕм уавӕртӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр бирӕ рӕтты нӕй. Махмӕ надхорӕн цас сӕмбырд кӕнынц, уый Уӕрӕсейы махӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, никӕмӕй. Но фӕзӕгъынц афтӕ, кӕд ӕмӕ нӕм надхор тынг хорз рӕзы ӕмӕ йӕ зонӕм, сахуыр стӕм. Ер мӕнӕ кӕй загъта, дӕс тонны, кӕцыдӕр рӕтты бирӕ къаддӕр у. Мах цас сӕмбырд кӕнӕм, бирӕ рӕтты уыйбӕрц нӕ вӕййы, тыххӕй ӕмӕ нӕ ӕрдз тынг хорз у надхорӕн, мӕ уый тыххӕй архайгӕ дӕр афтӕ кӕнынц. Ӕмӕ удобрени дӕр бирӕ ласынц алцы, фӕлӕ уыдон фӕзынынц афтӕ, кӕд ӕмӕ нӕм надхорӕй фылдӕр бакусӕн, уӕд цӕмӕ ныхасӕн мӕнӕу уӕд нӕ кӕнӕм, фӕлӕ фылдӕр надхор, мӕ уымӕй фылдӕр пайда уыдзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ кӕм хъӕуы, уым картоф дӕр, иннӕтӕ дӕр хъӕуы кӕнын раст. Ӕрнӕм цы фарста сывзӕрдис, уыдонӕн хъуамӕ дзуапп радтаиккой хъӕууон хӕдзарады министрады специалисттӕ, фӕлӕ хонгӕ дӕр сӕ ӕрбакодтам, фӕлӕ нын радтой дзуапп, ӕртӕккӕ кӕнынц хатдзӕгтӕ афӕдзӕн ӕмӕ сӕ нӕ равдӕлдис. Уый тыххӕй мӕнӕ равдыст арӕзт у афӕдзы кӕрон. Уыдонӕн сӕ проблемӕ уый мидӕг у, ӕвӕццӕгӕн мӕм афтӕ кӕсы мӕ. Ныртӕккӕ куыстуӕттӕ сты иууылдӕр частнитӕ. Ӕмӕ министрадӕн йӕ бон нӕу, мӕ афтӕ зӕгъ, мӕнӕ ды уый байтау зӕгъ. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр тауы фылдӕр пайда йын цы хӕссы, уый. Бӕргӕ куы уаид севообороттӕ, цӕмӕй зӕхх, зӕххыл низтӕ къаддӕр уа, стӕй мӕнӕ хъыгдарджытӕ, вредительтӕ чи сты, уыдон къаддӕр уа, цӕмӕй мӕр чи у, уый йӕ пайдайӕ, йӕ пайдайӕ зианӕй цӕмӕй фылдӕр уа. Ма афтӕ гӕнӕн нӕй, зӕгъӕм, ӕз дӕн фермер, нӕ? Ӕмӕ мӕн хъӕуы паддзахадон ӕххуыс, ӕмӕ мын ратдзысты уыцы паддзахадон ӕххуыс. Ӕцӕг ӕз хъуамӕ цы амынддзинӕдтӕ мын дӕттынц, уыдонмӕ гӕсгӕ архайон. Афтӕ нӕ скӕнын? Субсидиты руаджы кусынц афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ дыргъдӕттӕ райсӕм. Дыргъӕй фылдӕр пайда и надхоримӕ абаргӕ. Ома, уыцы фермертӕ коммӕ кӕсынц? Коммӕ кӕсынц ӕхцайы фӕрцы. Субсиди йын куы радта, Ерманы бӕлӕстӕн сӕ уавӕр куыд у, уыдонӕн ис субсиди. Ӕмӕ цӕмӕй скӕнай, ныссадзай бӕлӕстӕ, уый тыххӕй ӕхца бирӕ хъӕуы. Фӕлӕ субсиди раттынц паддзахад, ӕмӕ уӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕ сын афтӕ нӕ зӕгъынц, мӕнӕ цу фӕткъуы ныссадз, фӕлӕ сын субсиди раттынц, мӕ сын уӕд пайда у. Ӕмӕ Ерманы стурвосмӕ дӕр фылдӕр сӕ цӕстӕнгас уый тыххӕй здахынц, ӕмӕ паддзахады хъӕуы стур дзидза, хъӕуы сӕ кӕсаг дӕр хъӕуы, ӕмӕ сӕ цы хъӕуы, уымӕн фылдӕр дӕттынц субсиди, ӕмӕ уӕд уымӕн ӕнцондӕр у кусын. Афтӕ йыл архайынц. Ама мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ фӕсарӕнты дӕм афтӕ ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, лӕгӕн радтой озмӕ части дӕр, уӕд фӕлӕ зӕххы хай радтой, мӕнӕ тауӕн кӕм ахӕм зӕххы. Уӕд ын скӕнын байдайынц анализ, мӕн фӕзӕгъынц афтӕ. Ерын зӕрдӕ уавӕр дын куы уӕд дын ӕй бахатыр кӕ, фӕлӕ дын ӕй Посохот фӕстӕмӕ. Мах дӕр ахӕм фӕндтӕ бахастам ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сӕ бахастой закъон ныртӕккӕ. Арендӕйы куы райсай зӕхх, уӕд дзы анализ скӕ цас цы азот, фосфор, калий зӕххыл аудын хъӕуы. Ӕрдзы цы ис, уыдон хъуамӕ къаддӕр ма кӕной йӕ хъацӕнтӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, фондз азӕй 5 азмӕ хъӕуы бӕрӕг кӕнын. Кӕд фӕкъаддӕр сты, уӕд дӕ зӕхмӕ хорз нӕ кӕс. Тыллӕг дзы исыс, фӕлӕ йыл аудгӕ нӕ кӕныс. Ӕмӕ уый куы уаид, стӕй ма йӕм зӕххӕн бахӕссин, зӕгъӕм, йӕ зӕхх исыс Мӕздӕджы районы, уӕд ын хъуамӕ уа хыгъд. Мӕнӕ дзы йодон садзӕни, йодон та нӕ. Ам бирӕ фарстӕ ис. Зӕгъӕм, загътай Мӕздӕджы район, Кировы район. Уыдон хурцӕт арӕхдӕр судзы. Уым та нӕй дон хорыккӕнӕнтӕ. Уый дӕр та у хицӕн фарст, нӕ? Цӕмӕй нӕ хӕдзарадты ӕфсӕстой донӕй, уымӕн дӕр хъӕуы бирӕ фӕрӕзтӕ. Уыдонӕн хъуамӕ дзуапп дӕтта наукӕ. Уыдон кӕрӕдзимӕ бастдзинад куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ахъаз уыдзӕн уыцы зӕххытӕй. Фос кӕд кӕнынц иуӕй-иу куыстуӕттӕ нӕ, уӕд уыдонӕн хъӕуы холлаг, уыдонӕн та хъӕуы быдыртӕ. Быдыртӕ Быдыртӕн та хъӕуы фаджыс. Уыдон иууылдӕр сты баст кӕрӕдзиимӕ, уыдонӕн хъуамӕ уа иу пълангӕнӕг. Ома, уыцы фарстытӕ хъуамӕ уӕддӕр хъӕууонхӕдзарадон министрад йӕхимӕ райса ӕмӕ сын хъуамӕ сӕ кӕрӕдзиуыл сбӕтта. Сбӕтта ӕмӕ сын амонгӕ дӕр кӕна, кӕм хъӕуы, уым та сын. Советон рӕстӕджы афтӕ уыди. Ӕмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ дӕр уыцы куыст цӕуы. Уынгӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ кӕй зонын, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ Мӕздӕджы районы надхоры куыст чи кӕны, уыдонӕй бирӕтӕ ныссагътой хъӕдур, стӕй ма мӕнӕ бобовитӕ кӕй фӕхонынц, уый тыххӕй ма уым фосфор бирӕ и, ӕмӕ уӕд зӕхх фӕхуыздӕр вӕййы. Стӕй ӕртӕккӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, 500 гектары хъуамӕ Кировы районмӕ, Мӕздӕджы районы ныссадзой сӕнӕфсир, уый тыххӕй ма уый уым хуыздӕр рӕзы. Ӕмӕ уый дӕр пайда уыдзӕни. Иннӕмӕй та сӕнӕфсиры налогтӕ тӕккӕ фылдӕр сты, пайда дзы цы цӕуы паддзахадмӕ, уый мӕ паддзахад зӕгъы, мӕнӕ уын мах феххуыс кӕндзыстӕм, ой скӕнут, ӕмӕ республикӕйӕн дӕр уӕд пайда уыдзӕни. Цӕуы уыцы куыст. Рауагъд у хатдзӕгтӕгӕнӕн равдыст аразӕм. Нӕ ацы аз уыдис хъӕууон хӕдзарадӕн ӕнцон нӕ уыдис, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ уыцы уавӕрмӕ гӕсгӕ ма куыд зонӕм, афтӕмӕй бирӕтӕм фӕсидтысты гӕрзифтонг рӕнхъытӕм. Ӕмӕ уыцы хабар та, зӕгъӕм, чидӕр райста фермерон хӕдзарад, ну, зонын ӕй, уыцы адӕм фӕсидтысты ӕмӕ сӕ хъӕууон хӕдзарадон министрады фӕрцы фӕстӕмӕ раздӕхтой. Ома, гӕнӕн уыдаид, ӕмӕ дуне фос ӕнӕ ӕвӕгӕсӕгӕй баззадаиккой. Фӕлӕ ма Уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацыдысты ахӕмтӕ дӕр, чи комбайныл чи куыста, чи шофыр уыдис, чи ӕндӕр дӕсныйадыл хӕст уыдис. Студенттӕ. Студенттӕ. Уоимӕ уыцы фарстайыл та куыд хъуамӕ цӕуа куыст? Мах райони куд адтӕй, уой уин радзордзӕн республики унаффӕмӕ гӕсгӕ искодтан бронь, ма фиццаг ке ӕрвистонцӕ спецоперацимӕ, уонӕй рандӕй 15 ӕма 70 лӕги, ма ечи ӕгустадӕ нӕ адтӕнцӕ етӕ, зӕнхкосгутӕ нӕ адтӕнцӕ, удта фонсмӕ дӕр нӕ кастӕнцӕ, уони нӕ рарвистан, уони ниууагътан, мӕнӕ Хуцау ма зӕгъӕд, фал дуккаг хатт ку уа, уӕд уотӕ фиццаг хатт ба унаффӕмӕ гӕсгӕ уотӕ бакодтан, цӕмӕй сӕмӕ ма бавналӕн, ма ма бахъор кӕнӕн, уой туххӕн ма зӕнхӕбӕл ка косуй, етӕ айдагъ сӕхецӕн нӕ хӕнтсунцӕ бӕркадджийнадӕ, фал нӕ паддзахадӕ хъаурӕггин куд уа, ма нӕ паддзахади нӕ адӕнӕн хуӕруйнӕгтӕ куд уа, сӕ бон продовольственной безопасность ке хонунцӕ, уобӕл кадӕр косуй, уони, уонибӕл райеуварс кодта ма уони нӕ багъигӕдардтан. Студенттӕ ис отсрочка, фӕлӕ техникум фӕстӕ чи бацӕуы институтмӕ, уыдонмӕ отсрочка нӕй, хъыгагӕн. Мӕ уыдонмӕ тӕккӕ, фӕлӕ уый у сӕ фыццаг бадзырд, сӕ фыццаг призыв. Мӕ уыдон хӕстмӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ заочно чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ ӕрмӕст мах факультетӕй ис 15 бӕрц. Чи хӕцы, уым передовойыл ахӕмтӕ. Уӕддӕр патриоттӕ нӕ республикӕйы тынг бирӕ сты ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Нӕ равдыст та мӕ фӕнды фӕуын уӕддӕр у Ног аз ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ Ног аз ӕдыхстдӕр уа, цӕмӕй нӕм фылдӕр наукон ӕнтыстдзинӕдтӕ уа, цӕмӕй закъоны проекттӕ адӕмыл хуыздӕрыздӕм ахадой ӕмӕ районты, хъӕуты цард рӕстмӕ уа ӕмӕ размӕ цӕуа. Нӕуӕг аз цӕмӕдӕриддӕр бӕллут, уый Хуыцау цӕст бауарзӕд, дзӕбӕх ут, мӕнӕн ут. Аллианз дӕр нӕбӕл сӕрӕгасӕй ӕнӕнезӕн ӕ фидбилизӕй цӕуӕд. Зӕнхкосгутӕ, удта фонси хӕццӕ ка косуй, уонӕн сӕ фӕззӕг алкӕддӕр бӕркадгин уӕд, бӕркад ба нивӕ амонди хӕццӕ уӕд. Мӕнӕ дуйней чи устур лӕгъуз ӕзмӕлд цӕуй, е дӕр федӕни куд ӕрсабура, ма Уӕрӕсей ечи гъуддӕгтӕй уӕлахезӕй куд рацӕуа, нӕ адӕн дӕр дзӕбӕхӕй куд исӕздӕхонцӕ сӕ райгурӕн хӕдзӕрттӕмӕ. Еуӕхӕн амонд Хуцау саккаг. Дуне сабыр уӕд, уымӕй фылдӕр ницӕмӕ бӕллынц адӕм ӕмӕ нӕ бӕлццӕттӕ чи сты, уыдон дӕр сӕргасӕй куыд сыздӕхой уӕлахизимӕ ӕмӕ Цы уӕлахизы фӕстӕ иу хъаугъа дӕр куыд нӕуал уа зӕххыл, фӕлӕ хъӕрмудӕй цӕрын куыд райдайой адӕм ахӕм амонд. Мӕн дӕр фӕнды зӕгъын, Хуыцаумӕ фӕкувӕм ӕмӕ фӕкурӕм ӕнӕниздзинадмӕ, сабырдзинадмӕ. Ёмӕ иууылдӕр хайджын куыд уӕм, ӕндӕр нӕ ницы хъӕуы, иннӕ нӕхӕдӕг скӕндзыстӕм. Цауын бузныг зӕгъӕм, бӕстӕ сабыр уыд. Цыфӕнды тыхст заман дӕр адӕймагӕн йӕ цард дӕр, йӕ уд ахъацинад дӕр рӕсугъддӕр кодта зарӕг, аивад, цыфӕнды хуызы дӕр нӕ. Алан, зоннӕй дӕумӕ ис курдиат, канд хорз разамонӕджы курдиат нӕ, фӕлӕ ма фӕлӕ уӕддӕр ног азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу зарӕгӕй нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Хуры тынтӕм райхӕлдта дидинӕг йӕ рухс сыфтӕ. Бахудтис йӕ мидбылты, барухс ис йӕ рухс зӕрдӕ. Фӕлӕ хуры куы баныбӕхстис хӕхты фӕстӕрхӕны дӕгӕй, дидинӕг фӕзӕрдӕхал. Фемӕхстысты цӕссыгтӕ. Фӕлӕ хуры куы баныбӕхстис хӕхты фӕстӕрхӕны дӕгӕй, дидинӕг фӕзӕрдӕхал. Фемӕхстысты цӕссыгтӕ. Мӕйы тынтӕ сусӕгӕй ратӕхынц чыртӕ-чыртӕй. Дидинӕгыл атыхсынц, куы зӕгъын сӕны фырбуцӕй, фӕлӕ йӕ нӕ бандавынц, зӕрдӕ сӕ нӕ барайы. Ӕхсӕв-боны мӕ фырмӕтӕй бирӕ цӕссыг фезгъӕлы, фӕлӕ йӕ нӕ бандавынц, зӕрдӕ сӕ нӕ барайы. Ӕхсӕвы-бонмӕ фырмӕтӕй бирӕ цӕссыг фезгъӕлы, фӕлӕ хур сӕумӕрайсом хӕхты сӕр куы фӕзыны, бӕстӕ фесты хуры тын. Къӕдзӕхтӕ ма уӕлвӕзтӕ дидинӕг дӕр бауигъы, фӕрцинӕй йӕ къабӕзтӕ Хуры тынтӕ дойныйӕн аназынц йе цӕссыгтӕ. Дидинӕг дӕр бауигъы, фӕрцинӕй йӕ къабӕзтӕ. Хуры тынтӕ аназынц дойныйӕн йӕ цӕссыгтӕ. Ахӕм хорз зарӕг. Стыр бузныг дын, стыр бузныг дын, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уыл рӕсугъд бонтӕ цӕуой ӕмӕ ма рох кӕнут, зӕхх нӕ дарӕг, хур нӕ тавӕг.